Uvaženi gospodine predsjedniče, uvaženi članovi Vlade, kolegice i kolege. Mi smo danas cijeli dan raspravljali o jednom izvješću na koje smo uglavnom bili ponosni. Dakle, naša zemlja, Republika Hrvatska, je danas u prilici da može, a i da ima i međunarodnu obavezu kao članica Europske unije pomagati drugim zemljama. Danas smo čuli da ta pomoć neće možda biti u onom opsegu koliko bi nam bila obaveza, ali i onoliko koliko možemo pomoći je dobro došlo jer smo prešli, ja bih rekao, iz režima kad smo trebali određenu pomoć u režim da tu pomoć možemo pružati. Sa ponosom smo istakli da dobar dio te pomoći odlazi u Bosnu i Hercegovinu, nama susjednu suverenu zemlju sa kojom imamo granicu smo od 1000 km i u zemlju u kojoj je naš hrvatski narod konstitutivni, dakle to je još jedna dodatna obaveza. Dio te pomoći ide u Crnu Goru, čuli smo, ide u Afganistan i na tu pomoć kolika god ona bila i kome god išla izrazili smo svoj ponos. No, osjećao sam potrebu da prokomentiram neke diskusije vezane za današnju raspravu koje po mom mišljenju izlaze iz okvira dopuštenog u Hrvatskom parlamentu jer Bosna i Hercegovina je suverena, samostalna, međunarodno priznata zemlja. Ona je riješena Dejtonskim sporazumom koji je na snazi. Koliko je on sretan za njene narode i njene građane, to oni najbolje znaju, a ja mislim da nisu najsretniji. Ali mislim da svako rješenje koje će eventualno uslijediti za Bosnu i Hercegovinu treba ići za principom da riješi dva pitanja. Jedno je pitanje konstitutivnih naroda jer to uistinu jeste zemlja tri konstitutivna naroda na cijelom njenom teritoriju, a drugo je pitanje osnovnih elementarnih građanskih i ljudskih prava o čemu svjedoči i obaveza da se presuda Suda za ljudska prava Sejdić-Finci primijeni. Dakle, rješenje za Bosnu i Hercegovinu buduće, nadamo se da će relativno brzo doći kvalitetnije rješenje za sve njene građane, ali ono mora podmiriti i zadovoljiti ta dva principa. Zemlju tri naroda, ali istovremeno i zemlju njenih građana. Stoga, uvažene kolegice i kolege, ja vas molim da kad govorimo o Bosni i Hercegovini, međunarodno priznatoj zemlji, ne prelazimo određene granice koje su po mom mišljenju nedopustive, a to je da smo danas eksplicitno čuli od kolege Vukšića i kolege Grubišića da tamo treba stvoriti treći entitet. Treći entitet je crtanje granica, a kad su se crtale granice Bosne i Hercegovine prije 20-ak i više godina, to crtanje granica nije donijelo nikakvo dobro ni njenim narodima, ni njenim građanima. Bosna i Hercegovina je pretrpila strašan rat, platila je cijenu svih političkih igara i sa lijeva i sa desna i ja vas molim da se suzdržimo od crtanja, barem u ovom parlamentu, od crtanja nekakvih novih podjela, nekakvih novih granica. To će naravno u datom momentu, ja se nadam čim prije, uslijediti jedno kvalitetnije rješenje za jednu funkcionalnu državu, ali vas molim i još jednom upozoravam da mjesto za crtanje bilo kakvih karata ili crtanje rješenja za Bosnu i Hercegovinu nije u Hrvatskom saboru. Hvala.